Przypadki słowa. Przedstawia Iwona Smolka. Joanna Stryjecka w tomie Lanugo podróżuje nie tylko przez pejzaże ciała, ale również przez egzotyczne krajobrazy. Przez krajobrazy, które nasiąkły krwią, mają wpisane w siebie historię gwałtu, przemocy, okrucieństwa. Kraków. Villanella. Tymczasem euforia, karma tak rozgrzana, ułoży się w piersiach, co jak mleko białe, ale najważniejsze, dziś czas rozkwitania. I będą się niosły piersi i wołania, i podniosą tętno, wszystko jak spęczniałe, ale w kanalikach, karma tak rozgrzana. A wcześniej usłyszysz, każda taka sama, i chociaż powieki gęste, obolałe, powiedzmy to szczerze, dziś czas rozkwitania. Mantry bez melodii, ballady do grania, ktoś rozpętał struny z węzła doskonałe, a ty wciąż odżywiasz, karma tak rozgrzana. Droga, co przed tobą, czysta tafla szklana, skrawki tak hartują, w skórze już wybrzmiałe, wszak postanowione, dziś czas rozkwitania. I będziemy nucić, kołysać do spania, przeganiać miraże koszmarne, zjełczałe. A tymczasem z piersi karma tak rozgrzana, nim wytryśnie w smaki, to czas rozkwitania. Petra. Szechiście. Jeśli chcesz kogoś poznać, mówią, wyjedź z nim. Przejdź wąskim wąwozem, czerwonym gardłem, obłym jak szkło wyrzucone z fal. Zapytaj o język, o szlak. Ściany kruszą się pod dłońmi. Chciałabym zabrać coś stąd, zapamiętać, robię zdjęcia, w tle wykute skały, budowle, pulsujące niebo prześwietla klisze. Odkrywamy pomiędzy. W kieszeniach chowam piach, namiastkę na jutro. Banksy's Gallery, Betlejem. Wjeżdżamy dzisiaj w obóz, w ten teren. Mijamy galerię na murze. Chłopaka z kwiatami zamiast granatów, dziewczynkę, co wznosi balony do Boga. Śmieci w brud. Wchodzimy w stajenkę. Kamień, na którym podobno się urodził, jest tutaj, dotknij. Potem wyjdź na puste ulice. Nie patrz tam, gdzie nie wolno patrzeć. Nie pytaj. To wszystko nieprawda. Jesteśmy graffiti. Zaraz otworzy się niebo i lunie. Zmyje mundurek żołnierza. Zmyje karabin z błota. Zmyje galerię na murze. Brudny deszcz. Wadi. W drodze do Jerozolimy nabrzmiewają chmury. Słychać miejscowy śpiew. Wadi oznacza wyschnięte koryto, pustą dolinę, nic. Czasem, gdy nadchodzi wilgoć i pora, koryto zamienia się w błoto, rzekę. Wadi jak źródło, jak krew. Zawracamy. Szukamy innego. Znowu omijamy rzeki. Przez rzeki dziś nie przejdziemy. W rzekach utoniemy. Na rzeki nie mamy słów. Kręta i śliska ta droga przez góry. Patrzę w lusterko. Za nami wciąż łuna. Wadi jak proces. Jak śmierć. Wiersze Joanny Stryjeckiej z tomu Lanugo czytała Angelika Kurowska. Jutro ciąg dalszy. Zapraszam. Iwona Smolka.